Lengkap dengan jari-jarinya, lengkap dengan kuku-kukunya, lengkap dengan tanduk-tanduknya. Hadirin, mancaji saksiwi matu okko yolona Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Eh Puang, iyana olokolo nakkarobang sebagai bentuk maddeppe bertakwa mitau lao okko idi Puang." Kemudian, wettunna igere iyaro olokoloe, sapingnge yarega bembe'e, Pak. Ye. Maga lessinna darana massu wettunna laigere, hadirin. Tappa-tappa ko tanae, makkedai Nabitta, ri wettu de'napa nasigessa darana subawa tanae, de'pa nasigessa darana iyaro olokoloe, Pak, subawa tanae, maka di saat itu kita sudah menerima ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih, arsalahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi'idznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa adzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, alhamdulillah, saat ini kita sudah masuk di tanggal 8 Zulhijjah. Ya, tapi sitongenna nangnge ro wettunna mangeribi ni tauwe, Pak, itu sudah masuk tanggal 9 Zulhijjah. Terkait dengan panggilan untuk melaksanakan haji. Ye. Na biasa ladda tu da, wettunna biasa melo jokka jamaah hajinna Sidrap, makega silessuretta tollo siarai. Ya, bapak-bapak dan ibu-ibu engka lo siarewi bali bolana, lo siarewi sijinna, dan seterusnya. Salah satu pappasetta wettunna to majjama-jama ro sibawa calon jamaah haji ero, aga le biasa le podangngi, Bu? Tania jolo iyaro makkeda salama'ki, makkedaki, "Obbika okkoro na." Ya. Obbika okkoro. Nah, ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Memang di dalam sebuah ayat dalam Al-Quran, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Wa adzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq." Ye. Sitongenna iyewe aya'e, Pak Ibu sekalian, wettunna ipodang Nabi Ibrahim okko Puang Allah Ta'ala, makkeda, "E Ibrahim, enre'ko okkoro yase seddie bulu yasengnge Jabal Abi Kubais." Ya. Isuro monre Nabi Ibrahim koro, Pak. Nappai podang makkeda, "Wa adzin fin nasi bil hajji." Gorai manengngi sininna rupa tauwe. Ya. Obbi manengngi sininna rupa tauwe untuk melaksanakan haji. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka di saat itu, aga naseng Puang Allah Ta'ala dalam lanjutan ayatnya, makkedaini, "Ya'tina min kulli fajjin amiq." Iya. Narekko nabalini pangobbimu Puang Allah Ta'ala, narekko nabalini rupa tauwe pangobbina Puang Allah Ta'ala, "Ya'tina min kulli fajjin amiq," maka takkappo manenni tu iyaro sininna rupa tauwe dari seluruh penjuru mata angin. Ya, engka makkappala luttu, engka makkappala wai, engka mangoto, engka mallaleng, engka makkanyareng, engka mappake unta. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ya, patosi haidi biasa. Ya, kau wukup itawe baja, Pak. Besok itu, Pak, puncak haji. Kira-kira sekitar jam 5. Ya, mappammula baja tette 5 arewengnge. Itu sudah masuk puncak haji, puncak, apa, puncak wukuf. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya. Idi oko kampong kan mannasu burasa ki to, Bu? Ya, mannasu burasa ki. Biasa ero engka yang kalinga mattangangngi masio burasa, yarega mannasu burasa. Tori makkeda, "Iye. Iye." Jadi saya pura wakkutana makkeda, "Kak, magi na tori makkeda ki, iye, iye, iye." Na mannasu burasa ki je tu. Nakkeda, "Nagoraina naseng okkoro naseng." Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu. Ya. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi yang memanggil itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. "Wa adzim fin nasi bil hajji." E Ibrahim, angobbirengngi okko sininna rupa tauwe untuk berhaji. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Narekko nabalini pangobbina Puang Allah Ta'ala, pangobbina Nabi Ibrahim untuk berhaji ko sininna rupa tauwe, Pak. Nah, dalam ayat ini makkedani Puang Allah Ta'ala, "Ya'tina min kulli fajjin amiq." Ye. Takkappoi na takkappoi ko tauwe. Pasti nalaui ko tauwe, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ada apa dengan haji, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah? Magi nengka iyaro haji e maladde yuddani. Namarepa moki lo umroh. Engka tau biasa, Pak, bekka tellu sitaung lo umroh. Tapi maka ladde nacinnai yasengnge haji. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Magi nengka maladde nacinnai haji, Pak, na bekka siagani pole haji. Ye, saya biasa ditanya orang makkeda, "Ustaz, magaro pappinedditta cinnata melo lao haji?" Makkeda kau, "Yako siddi midi cinnata, 1000 ya cinnaku." Ye, ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Begitu nikmatnya. Di mana nikmatnya haji, Pak? Ketika kita wukuf di Arafah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baja ko dicaui, Pak. Ye. Dan itu bisa kita saksikan. Ya, hari ini tadi saya menelpon istri saya, itu sudah siap-siap meninggalkan kota Mekah menuju ke Arafah. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Luar biasanya ketika kita berada di puncak haji, ketika kita wukuf. Wettunna wokkofoki okko Arafah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, kita ini datang dengan lumuran dosa. Itakkappoiwi Puang Allah Ta'ala okko padang Arafah, kemudian ipuadai makkada, "Labbaik, Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika lak." Kalimat pengakuan, engkana takkappo mangolo ko idi Puang he. Maka ladde kasi ega atassalakku lao ko idi Puang. Iya. Jadi yang pertama yang kita bawa, Pak Ibu sekalian, ketika kita wukuf di Arafah, yang harus kita bawa adalah buku catatan harian kita, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Buku catatatta, Pak. Tega iyaro yaseng buku catatan? Iyanaritu buku catatatta sibawa Puang Allah Ta'ala, we Puang. Ye, mabiasa mopa kasi'na lao solangi sempajakku, Puang. Biasa mopa nalolongnga tinro sempajakku, Puang. Biasa mopa asiangeng massempajang subuh, Puang. Mangakuka makkukue he, talabbaik ya Allah. Ye, ubalini pangobbita, Puang. Mudah-mudahan nakarana purana ubali pangobbita iyawe assoe, Puang, di padang Arafah ini. Narekko lisuka matu ri kampokku, Puang, tawarenna kasi acenningeng ati, bara kuammengngi makanja'ni pakkasiwiakku pemeng lo okko idi, Puang. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Itu catatan yang pertama. Iya. Catatan yang kedua, sibawa Puang Allah Ta'ala, "Ya Rabb, ye, engka bawammi je kasi Al-Qur'angnge monro ko bolae, Puang. De je nengka lao jampangi Al-Qur'angnge bacai. Ye, de nengka ujampangi Al-Qur'angnge untuk bukka-bukka i bacai Al-Qur'angnge ko bolae, yarega ko masiji'e. Ya Rabb, ini adalah kesalahan besar. Ye, atassalangeng loppo upapole ko yolota, Puang. Labbaik, Allahumma labbaik. Engkana takkappo ko yolota makkokkoe, Puangnge. Taddampengika kasi'na. Mudah-mudahan matu narekko lisuna ri kampongnge, Puang, sempurna ibadah hajiku, ya Allah. Barakkuammengngi manyamenni matu pappineddikku untuk selalu membaca ayat-ayat Al-Qur'anmu." Ini dua. Kemudian catatan selanjutnya, iyanaritu catatan nasitaggattungeng padatta rupa tau, Pak. Ye. Takkappoki di padang Arafah, kita wukuf di Arafah, labbaik Allahumma labbaik. Takkappona Puangnge, engkana hadere Puangnge okko Arafah, ya Allah. Ye. Mabiasa ladde Puang, gara-gara iya nasisala tauwe. Mabiasa ladde Puang gara-gara iya nasabari namassasa tauwe. Mabiasa ladde Puang gara-gara iya nasabari nallagai tauwe, Puang. Usadari aleku makkokkoe, Puangnge, taddampengiwi sininna atassalakku, Puang. Mudah-mudahan insya Allah, labbaik Allahumma labbaik, engkana takkappo ko yolota, Puang, taddampengika di padang Arafah ini. Mudah-mudahan matu mapaccingnga, Puang, lisuka ri kampongnge, melona mappideceng okko padakku ripancaji. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka hakikat dari sebuah haji, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, di tabe, tomatoakku maneng iyaro polewe na Makka, polewe na haji, tabe, idi tu naccinrolai tauwe. Di? Bu, idi tu naccuei ri tauwe. Ye. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, engka masiji okko sideppe bolata, ye, loki massempajang, ye. Ye. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi naccinrolai tauwe. Nah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, makanya setelah kita wukuf di Arafah, kemudian isadarini alewe makkada makala de ega atassalakku wettunna ko ka kampongnge. Akhirnya itobakeng yo ko Arafah. Kemudian setelah itu kita berpindah dari Arafah menuju ke Musdalifah. Agai pigau ke Musdalifah? Di Musdalifah kita paham makkada de meloka lo sappa batu. Kemudian setelah kita mendapatkan batu itu, kita tinggalkan Musdalifah menuju ke Mina. Aga melo ipigau okko Mina? Kita akan melempar Jumratul Aqabah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipahangngi makkeda, sininna iyaro dosa-dosaku mapparallaloe, melo manekka maddemperengngi, bismillahi Allahu Akbar, bismillahi Allahu Akbar, bismillahi Allahu Akbar. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, makanya tu idi tomatokku, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah yang pernah haji, jaminannya itu, Pak Ibu sekalian, itu adalah surga, Pak. Iya, tania kipas angin hadiahna tauwe ko pole haji, Pak. Tania oto, Tapi hadiana tauwe, Pak, narekko pole haji na mattongeng-tongeng moko hajinna, makkeda Nabitta, "Laisa lahu jazaun illal jannah." Degaga pamale'na iyatu haji ritarimae, sangadinna suruga pammasenami Puang Allah Ta'ala. Ini Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Selanjutnya, ya, jadi di bulan Zulhijjah ini selain haji ada juga ibadah-ibadah lain yang harus kita lakukan. Ya, termasuk matu iye, Pak. Di mapparingerrang alokko idi maneng, Pak, Ibu sekalian. Jadi matu ko wenni ewe, usahakangngi moto'ki narekko tette tellui. Jadi, oto'ki matu tette tellu, Bu, dah. Pak, oto'ki matu tette tellu. Agai pigau? Yang pertama kita tahajud. Ye. At-tahajjudki. Dalam tahajud itu minta kepada Allah. Na ye ko itanai tassidi-sidiki okko, Pak, makkeda, maga je tu, marilaleng ga je tu udanitta okko Baitullahna Puang Allah Ta'ala. Ai, dena yulle pau, Pak. Ye. Yako makkedaka, magaga je tu udanitta okko tana mapaccingnge, dena yulle pau. Engka ko ilala jawabanna, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Karena kerinduan kita kepada Rasulullah, kerinduan kita kepada Baitullah, kerinduan kita untuk salat di Masjid Nabawi, kerinduan kita untuk salat di Masjidil Haram, kerinduan kita untuk memandang Ka'bah Baitullah, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makanya tabe matu ko wenni ehe, otoki mattahajud. Ya. Selesai tahajud, ya, sekitar jam 4, ya, jam 4 subuh atau jam 4 lewat sedikit, baru kita makan sahur. Kita niatkan untuk puasa Arafah, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kita niatkan untuk puasa Arafah. Mudah-mudahan dengan berniat puasa Arafah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan barakka'na puasata natarimai Puang Allah Ta'ala, barakka'na puasa Arafahta, insya Allah, tennapodo munaha nasagenangengngi Puang Allah Ta'ala dalle'ta, napattuju-tujui Puang Allah Ta'ala pallonrumata. Narekko paggalungngi, napattuju-tuju Puang Allah Ta'ala wassale'na galutta, insya Allah naweddingngi pake wassale'na ero untuk menuju siaraiwi duae tanah haram, iyanaritu Madinah sibawa Makkah Al-Mukarramah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Harus memang patu iniakang aga kae, Pak. Ye. Tungka-tungka decengnge, Pak, harus taniakang. Ye. Alhamdulillah, Pak Bupati kita hari ini, ya, mencanangkan untuk, apa namanya, IP 300, Pak. Tujuannya, niatnya itu semata-mata untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakatnya. Dan saya yakin pasti nawarakkangngi ro, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Innamal a'malu binniyah." Sitongeng-tongenna tasseddie jama-jamang, tasseddie pangkaukang, tasseddie ni'e, asenna jama-jamang, taggattungngi pole okko niatta. Narekko makanja'i akkatta madecenna, pasti napasiruntukengngi Puang Allah Ta'ala akkatta madecetta. Jadi narekko to maggalung, naillau okko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, tawarengnga mabbarakka wassele'na galukku, Puang." Insya Allah mabbarakka, Pak. Mabbarakka, Bu. Kemudian tillauwi makkeda tennapodo manaha iyaro nassabari wassele'na, gangkanna weddingngi laoka kunjungiwi dua tanah haram. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kemudian selanjutnya, engka mopa ibadah-ibadah selanjutnya, ya, yang sangat dianjurkan, yaitu ibadah kurban, Pak. Ya. Kurban. Yako engka napaccarama pura rampengekki yolona, yoloku, de'na magaga lao yulangi. Ya. Makkeda iyawe kurbangnge, Pak, merupakan syariat yang dijalankan oleh Nabi Ibrahim alaihi salam. Ye. Iyaro Nabi Ibrahim, Pak, seddi nabi nennia suro iya makaladde labo. Engka nengka iyaro pangulutta Nabi Ibrahim, Pak, makkarobai 1000 bembe, 100 onta. Iye. Gangkanna wettunna pura nakkarobang iyaro olokolo'na, liwe' riona manyameng pappineddinna. Iye. Onro nyamenna pappineddinna wettunna ropa makkaroba 100 onta 1000 bembe, nitai tauwe manre iyaro daginna, we, sangat luar biasa. Gangkanna de naseddingi alena. Makkeda Nabi Ibrahim, "E Puang, bennengnge engka anakku, namo anakku wakkarobatto." Jadi malomo ladde tu, Pak, narekko natujuki deceng, biasaki kanenna-nenna. Ya, biasa tauwe narekko menre'i wassele'na galunna, makkedae, "Toa, yako iya matu menre wassele'na galukku de. Meloka melli oto, meloka lo mabbere jama okko masiji'e." Allah, sakalinna yarengngi pangelli oto ko Puang Allah Ta'ala, naliwengngi masiji'e. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bennengnge iya engka motorokku de, mammotoro'ka je lo masiji'e. Allah, sakalinna engko motoro'na nalluperrengngi motoro'na narekko bangngi tauwe. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Ibrahim, Pak, mario ladde, gangkanna Nabi Ibrahim makkedai, "Ya Allah, bennengnge engka anakku, namo anakku wakkarobatto." Nah, ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kita perpadat kisahnya. Nadapini wettunna, ya. Engka sesanna pattaro panrita paui, Pak, makkeda iyaro wettuero Ismail kecil. Ya. Iyaro wettue Ismail kecil itu engka makkeda pattaro panrita makkeda 7 taung umuru'na, engka to makkeda 12 taung umuru'na. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka di saat itu, ya, ipannippiwi Nabi Ibrahim. Ya, ipannippiwi Nabi Ibrahim. Nitai ilaleng tinrona makkeda, "E Ibrahim, purako tu majjanci makkeda namo anakmu melo toko makkarobangngi. Iye makkokkoewe engkana tu anakmu, makanja'ni, macoma-coma'ni, weddinni tu yakkarobang." Iye. Malam pertama Nabi Ibrahim mannippi, Pak, moto'i wettunna katulu-tulu, iparentang untuk gerei anakna, moto'i Nabi Ibrahim. Ragu-ragui Nabi Ibrahim makkedai, "Nippi pole tega je iyewe?" Iye. Kemudian wenni pemenna matinrosi Nabi Ibrahim. Ipannippisi dengan mimpi yang sama. Moto'si Nabi Ibrahim pole ri tinrona. Makkutanasi makkeda, "Nippi pole tega je iyewe?" Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya. Kemudian malam ketiga ipannippisi. Wenni matellunna mani nappa nayakini Nabi Ibrahim makkedai, "De, iyawe nippiewe manessa tongeng parenta pole ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala." Makanya tuh, Pak, Ibu sekalian, tadi saya melihat live-nya guru kita Kiai Haji Muhammad Asri Kasman, seluruh jamaahnya itu An-Naba meninggalkan hotel transit di Mekah, tidak langsung ke Arafah. Laowi jolo okko Mina, langsung ke Mina. Aga napigau okko Mina, Pak? Itu namanya menghidupkan malam-malam tarwiyah. Yasengnge malam-malam tarwiyah, wettunna ipannippi Nabi Ibrahim alaihi salam, kemudian Nabi Ibrahim belum meyakini bahwa mimpi itu berasal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kemudian malam ketiganya Nabi Ibrahim ipannippi pemeng, Pak, nappai nayakini. Maka di saat itu, nobbini anakna Ismail. Dalam Al-Quran itu dikatakan, "Falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madza tara." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nobbini Ismail kecil, jadi makkedaiwi Nabi Ibrahim, nobbi anakna, "Ya bunayya, eh anakku, ye, inni ara fil manami, eh anak, lawitako anak ilalenna tinroku, anni azbahuka, ye, naparentangnga Puang Allah Ta'ala untuk gereko." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Eh anakku, lao mena. Lawitako anak ilalenna tinroku, ilalenna nippikku. Anni azbahuka. Naparentangnga Puang Allah Ta'ala untuk gereko. Aga kelanjutannya? Makkedawi Puang Allah Ta'ala, makkedawi aya'na Puang Allah Ta'ala, makkutanai Nabi Ibrahim okko ana'na, "Fanzur madza tara," maga tu tangngamu, Nak? Nah, iyana mappammula teddeng makkokko okko idi, Pak. Di, iya mappammula teddeng okko idi tomatoae sesa he. De nengka naillau tangngana ana'ta narekko engka melo ijellokengngi siddi jama-jamang. Ye. De naillau tangngana ana'ta. Padahal Nabi Ibrahim, Pak, nisseng napahang makkeda parenta pole ko Puang Allah Ta'ala untuk gere ana'na. Tapi millau mopi Ibrahim tangnga okko ana'na wijanna. Nih, hadirin jamaah ya, maga tu tangngamu, Nak? Nasuro ka ji Puang Allah Ta'ala gere ko, maga tangngamu, Nak? Iye. Padahal namo de nakkutanairo, Pak, de to nancaji masalah. Tapi inilah adab yang diperlihatkan oleh Nabi Ibrahim, agguruang lo okko idi maneng. Makkeda baja sangadie, Pak, nameloki jellokengngi ana'ta, wija-wijatta, siddi jama-jamang, tillauwi tangngana ana'ta, maga tu tangngamu, Nak? Nah, Ismail kecil ini adalah anak yang soleh. Maka jawabannya satu ji. Makkedaiwi jawabanna Ismail, "Ya abatif'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." E ambo'ku, narekko parenta pole okko Puang Allah Ta'ala nasuroki gereka, tagereka, if'al ma tu'mar. Gereka narekko parentana Puang Allah Ta'ala, insyaallahu minas sabirin. Pasti talolongengnga anak sabbara. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, karena waktu ini, Pak, tinggal 9 menit masuk waktu Isya, saya percepat sedikit. Tabe. Idi maneng engkai ilalenna iyewe masiji'e dan yang menyaksikan tayangannya tasbih ini, di seluruhnya kita ini, Pak, adalah Ibrahim, Ibrahim. Ibrahim manekki tu, Pak. Di? Iya. Ibrahim manengngi. Seluruhnya kita yang ada di tempat ini adalah Ibrahim, Ibrahim semua. Dan setiap Ibrahim pasti ada Ismailnya. Ismail kita hari ini boleh jadi pangkat dan jabatan kita, itulah Ismail kita iyewe essoewe. Narekko Ismailta itu adalah pangkat yaregga jabatatta, tapakkegunai pangkat dan jabatanta untuk takarrub ilallah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko iyewe essoewe, Ismail kita adalah harta kekayaan kita, waramparatta nennia asogiretta, tapakkegunai waramparatta nennia asogiretta takarrub ilallah, mendekatkan diri kepada Allah. Narekko iyewe essoewe, paddissengetta, galarta sebagai Ismailta, tapakkegunai paddissengetta nennia galarta takarrub ilallah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesimpulannya, tabe, Pak, Ibu sekalian. Ye, nasseriki tu idi maneng ihe tau punnai asagenangeng untuk makkaroba. Nasseriki untuk makkaroba. Di, magi iyaro karobae, Pak? Ye. Degaga siddi amala kaminang napoji, kaminang malebbi, kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Pada hari nahar, wettunna esso alleppereng, sibawa hari-hari tasyrik, empat hari ye, Pak. Iyewe patangngessoe he, mappammula esso alleppereng ditambah tiga hari, hari-hari tasyrik. Degaga amala deceng maladde kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, sangadinna tau engkaimi maggere karoba, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sangadinna tau engkaimi makkaroba pada hari itu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Contoh, misalnya 2.500.000 ellinna sapingnge, Pak. Ye. Narekko makkarobaki, mabbentukki siddi kelompok, siddi tau, nasaba pituki, 2.500.000 siddi kelompok to makkaroba. Kemudian makkeda, "Iya aja'na, aja bawanna iya wakkaroba. Massumbang bawanna pada-pada hargana iyaro hargana karobae." Massumbangngi 2.500.000 esso alleppereng, Pak. Lebbi malebbi mopi narekko tapakei iyaro duita 2.500.000 makkaroba dibandingkan kita menyumbang pada hari Lebaran, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai, Pak, iyatu matu olokolo karobata takkappoi matu ri assarimonrinna Puang Allah Ta'ala, lengkap dengan jari-jarinya, lengkap dengan kuku-kukunya, lengkap dengan tanduk-tanduknya. Hadirin, mancaji saksiwi matu okko yolona Puang Allah Ta'ala, makkeda, "E Puang, iyana olokolo nakkarobang sebagai bentuk maddeppe bertakwa mitau lao okko idi Puang." Kemudian, wettunna igere iyaro olokoloe, sapingnge yarega bembe'e, Pak. Ye. Maga lessinna darana massu wettunna laigere, hadirin. Tappa-tappa ko tanae. Makkedai Nabitta, ri wettu de'napa nasigessa darana subawa tanae, de'pa nasigessa darana iyaro olokoloe, Pak, subawa tanae, maka di saat itu kita sudah menerima ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Ta'ala. Terakhir, makkeda Nabitta, "Man wajada sa'atan," nigi-nigi tau mappunnai asagenangeng untuk makkaroba. Ye, masagenani untuk makkaroba. Fala yudahi, tapi natundai, ye, aja na to makkaroba jolo. Makkeda Nabitta, "Fala yaqrabanna musallana," podangngi iyaro tau sogi'e, tau masagenae na de' namelo makkaroba. Podangngi makkeda, "Aja muaddeppe okko onrotta massempajang," naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallama. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese alabbiretta maneng. Tennapodo maneng nawarengngi asagenangeng Puang Allah Ta'ala cenningeng ati untuk kita terus melaksanakan dan memperbanyak ibadah kita di 10 hari pertama di bulan Zulhijjah ini, nasaba napalleppi-leppi tu, Pak, Ibu, appalanna Puang Allah Ta'ala di 10 hari pertama di bulan Zulhijjah ini untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.